Loron rua tolu tan ita hahú fulan Maiu. Ita-nia Amu Papa mak fulan ida-ne'e, loron ida-ne'e apelu ida kapás loos, konvida atu ita sarani hotu ne'ebé iha devosaun boot ba Na'in Feto, liuliu iha Timor ne'e, devosaun boot tebes ba iha ita Na'in Feto. Konvida ita Timor, ita atu fó momentu espesiál ida-ne'e atu reza tersu. Labele ba kada família atu reza tersu. Tanba ne'e mak ba iha Dioseze Dili, ba iha kuaze ita-nia igreja ba Timor ninian, ha'u konsulta mós ho Amu Bispu sira na'in rua. Atu ita hahú, dia 1 de maio ne'e hahú tuku 6, tuku 6 ne'e konvida atu husi parókia, husi kapela, família sira hotu-hotu, tuku 6 ne'e mai ita hotu reza tersu hamutuk. Hahú dia 1 de maio, ba to'o dia 30, 31 de maio ne'e, mai ita iha situasaun COVID ne'e nia laran, mai ita hotu hamutuk, hamutuk ita-nia forsa ne'e atu lokraik, lokraik, hahú tuku 6, ita halo reza tersu ida-ne'e, hodi hamutuk ho Amu Papa nia apelu ida-ne'e, mai ita hamutuk ho nia, reza ba mundu tomak, mai ita Timor liuliu momentu ida-ne'e, ne'ebé ita mós iha hela situasaun ne'e ita presiza mós husi Maromak nia tulun, liuhusi ita Na'in Feto, tanba Na'in Feto mak ita bele dehan katak padroeira, la'ós de'it mak rega ti, la'ós de'it dioseze ninian, maibé padroeira mak rega Timor ninian, ita reza atu nune'e bele nafatin bali ita, tahan ita husi buat sira ne'ebé ita la espera.